Obi. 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 Obi, you are wicked. You dey ask me wetin you do, abi? Obi, why you go donate 2 million naira? Come write my name. The earlier we realize this, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us. That Nigeria is Obi, see now, pastor call me this early morning. Come dey tell me say he dey come with his band group. They go play Dorime for me for donation. There is God o. Money. Obi, make thunder no fire you where you dey now. I don't like what I hate. Obi don cut. There is God o.